Pa cuminsa, mi tin cu bisa, sowieso mi ta haya lamentabel e proceso cu señor De Meza como un candidaat minister a pasa aden. El a yega na un acuerdo cu OM, pero proceso of cosnan asina por pasa cu cualkier candidaat minister. Den e caso aki e por ta ami, e por ta un otro colega tambe. Desde un inicio di formacion di gobierno aki, eyfo hopi ta e rumornan y declaracionnan cu m'a scucha, m'a volg den prensa, como si fuera cu como un partido di coalicion nos tin cualkier obhecion cu un benoeming di un candidato di nos partido di coalicion, den e caso aki partido AVP. Y mi ta kere e tin djaber cu historicamente situacionnan cu por a desaroya den pasado y mi ta hayele mas cu claro jammer. Mi tin cu bisa cu desde e inicio di e formacion di gobierno aki tawata na cada partido independientemente pa haci voordracht di nan kandidaat ministersnan y cu den e caso aki nos como partido tawata tin un zeggenschap den esaki, sigur cu no. Y locual cu pa nos ta relevante ta locual cu nos ta acorda como gobierno y oposicion mi ta wak ta hunga su wega politico tambe den e caso aki y ta, como ta bisa? Ya pone mas gasolin riba e candela. Momento cu mi no sa kico lo ta e next step cu partido, e partido en cuestion lo tuma, cual ta nos partner di coalicion, nos lo tende di nan, pero e realidad ta si cu si bo tin un acuerdo di gobernacion, lo mester bay papia abiertamente riba e acuerdo di gobernacion, pasobra si bo no tin un acuerdo di gobernacion mas, e no ta vigente, no? E ora ya bo no bo no a acorda riba e puntonan aki. A acorda riba hof? A acorda riba Hof, e acuerdo di gobernacion ta publica y e ta detaya locual cu si a bin na caminda ta e proceso. Wak, ora cu nos a drenta, Hof a tabata, manera cu e ex prome minister mes ta bisa tur ora, el a post riba Facebook cuanto bia 99% cla. Bo ta tin dos escogencia, of bo ta bay torno na dje momento ey full di nobo, pa misa cuanto aña mas, pasobra ya caba cada bes tabata tin, eigenlijk mi ta kere un tiki politicamente opzettelijk retrasonan cu a wordo crea, si bo wak e e transcurso di e proceso, pero nos a bisa ke bo sa e momento ei tabata tin dos topico ainda cu tabata ter sprake, e buitenlandse leningen y cuanto e besparing ta si nan tuma buitenlandse leningen over ora cu nan caduca. PPP tambe tabata un discussiepunt, pero ainda e IMF rapport mi ta corda ora nos a drenta no a wordo publica tampoco riba e normanan. Y mi tin cu mi tin cu recorda no, corda cu e manera cu e hof a wordo presenta, forma hibrido aki, esey mi tin cu por ta bisa bon pensa di ex prome minister, pasobra di mi ta ancra e normanan di e den e landsverordening, ke men momento cu bo no tin e landsverordening bo no tin rijkswet tampoco, pasobra si bo no tin e normanan aproba, anto e na discussie over di kico Staten su rol ta, si e ta perde of no, pero e punto di bista cu nos tabata tin ta bo sa, No ta tampoco te verantwoorden tanto aña cu bo ta cu Hulanda den un bay bin keda baila, keda baila, keda baila. Wak, ba escoge cierto momento pa pone Rijkswet un banda, pa bay pa un leenovereenkomst na 6.9. Despues ba bin bek bisa no mi kier Rijkswet toch paso epa nan a dame un oferta di buitenlandse lening. Ke men ta abo mes a hinca bo mes bek den e proceso. Esey ta e parti di oposicion, pero Partido Futuro den momento aki lo por biba Ke sintimentu, ke situashon ku señor Mike de Meza por bira por bira minister, mientrastantu ke lo vota kontra di Hoffa si e keda den parlamento, pasobra dos kos tin, si e keda den parlamento lo e vota kontra di Hoffa, si e bira minister e ta aseptabel, kon futuro ta bira esaki? E resultado final di lokual ku ta sosodiendo awor akinan ku e ultimo negosiashonnan i kambionan mester bira duidelik pa gobièrnu i Completo, despues cu caba cu esaki Hulanda y pa Parlamento. Un parlamentario ta na su discrecion completo con e ta vota den Parlamento di Aruba. Esey ta e realidad di un pais democratico. E otro ta cu mi ta kere nos tin cu warda awor akinan locual cu ta bezig of ta gaande pa locual cu ta e articulo 38 y si un minister ta forma of un candidaat minister ta bira minister e mester por haya su mes tambe den e acuerdo di gobernacion y esey ta bira yori un dialogo entre partidonan di koalishon pa wak en hoeverre ta yega na otro pa ku esaki. E ora ei Futuro lo bai sinta ku avp pa haña klaridat den esaki òf Futuro lo bisa avp abos tambe atendé ku señor Mike de Meza. Momento ku un partido ta postulá un kandidat minister e ta na su diskreshon, pero e kandidat minister ei lo kier bira E ora nan parti di un gobernashon ku tin un akuerdo ku ta su propio partido tambe a negoshá i a akordá riba dje. Entonces nos tin ku wak si tin diskrepansia den esaki, kon nos ta yega na otro e ora i kon nos ta mantené e akuerdo di gobernashon. Pasobra momento ku bo no tin e akuerdo aki mas, bo no tin gobièrnu tampoko, un forma di bisa. Pero si e keda parlamentario nifiká ku e por vota kontra, anto e no tin mester ni tin ningun diskushon ni sinta ku ne mas na mesa. Tur parlamentario tin nan derecho di vota con nan ta sinti nan mes pa vota den un parlamento di Aruba.